Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáingar amir, amir muhtaram Háfez Ataullah sáb, Abu Ammar Jununi sáb, Bangladecór mazé híba dabai goríbolla giyé, híba osustho hálotor mazé Bangladecót dabai goríbolla giyé, hé decór kanun loiyaré híbaré gereftar óiye. Héndilla onora deikkó, hér bútore kissú maincé propaganda gorór, osubida nai gorór, hé, tuáñrar Allaré tuáñra juab diba, mogor duniyait Allaye duniya yián srícti goijjé lóti, duniya yiánor mazé Allaye duniya yián foida goríyaré, duniya yiánottún ibrit hásil goríbolla ek ek koumottún ek ek lidar ókkol héndilla diyé dé asé. Ruáinga koumottú honó lidar héndilla ibrit hásil goríbolla Abu Ammar Jununir dóilla uggúa lidar, Abu Ammar Jununir dóilla uggúa Allar dhor rakóiya, Abu Ammar Jununir dóilla uggúa Allar nobi, akéri nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot. Híbar ador loiyaré, híbar ekkán ziyán torikaré folo goré dé héndilla uggúa hásti Ruáingar bútore bicí hom dahá giyé, bilkúl no dekí añára héndilla. Añára alem ulama ókkolótte fúinne dé, duniyair mazé zedún nobi ókkol di feçáiye, hár koumolla alada alada nobi di feçáiye. Akéri nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam íbaré fura ummotolla hoiyaré di feçáiye, fura ummot héng hoódde óile hár koum, hár gobila, hár zati hín bekkún góli giyé goi. Mogor torikaré ektiyar gorón, híbaré manon, torikaré ektiyar, híbar torikaré ektiyar gorón, híanolla ekkán Allaye bekkúnoré akol diyé. Dine Islam zetará mane, hítara akéri nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor torikaré apnai loiyé, hé torika mozin sole bec báke. Kessú hom tákileyó lekin torikaré mane. Allah mane, Allar nobi, akéri nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamoré mane. Añára alem ulamattú fúinni dé, akéri nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamoré Allarottú loizaibólla zeto pegam di feçáiye, héttor mazé yó dé hái ummot, hái ummot héndilla ekkán ummotor sinta. Hé ummotor bútore uggúa Abu Ammar Jununi uggúa endilla nobir adoijja ummot. Allar ekkán dhor raké dé héndilla uggúa bonda. Híbaye endilla ekkán abostát mazé híba elaj goríbolla aiccé, gar hálot cúbida nái, Bangladecór zobinor mazé elaj goríbolla aiccé, hé decór kanunor sármottún híba gereftar óiye. Hé oktot mazé yó híbaye hái koum héng hoódde eriya, hái koum. Allar nobiye hái ummot héng hoiyé, macállah, tabarakallah, ibá Abu Ammar Jununiye hái koum. Hén hoódde óile nobir torika hár oktot mazé akéri nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor torikaré apnaiyaré hár kodome kodome, hár niyáce niyáce, hár sekenot, hár góndat, hár thaimot mazé nobir torikaré apnaiyaré soillé dé híba, soler dé híba óiye dé Abu Ammar Jununi hoóde híba. Ehón Ruáinga koumoré hoitó saidde, hár koumottún héndilla bicí hom koumottún, hár koumottún no, bicí hom koumottún, hom decót, hom koumottún endilla lidar duniyair mazé itihas foida gorí de dé, histori ekkán duniyair mazé nosol fura daileyó histori táki zagói dé héndilla bicí nosolottú hom foida. Ruáinga mozlumor nosolottún bicí lamba thaim baade, 600 bosór, 700 bosór hoó, ya 1000 bosór hoó, ya 1200 bosór hoó, ín lamba thaim baade uggúa Ruáinga mozlum koumor bútottún endilla uggúa lidar Allaye fura duniyaire daháiye, Ruáinga koumore daháiye endilla uggúa lidar. Zibá bifot, ocúkor abostá, bifotor abostá, ín bekkúnore bad diyaré hái koum héndilla. Ar ekkán hotá asé dé, endilla duniyair mazé Islami lidar ókkol asé, héndilla Islamor lidar ókkol Pakistanor mazé, héndilla lidar ókkol ehónor hálotor mazé, Emran Hánoré dóro, ya Bangladecór mazé ehón Daktor Yunusoré maincé giya gorér. Toi héndilla hár zaga zaga hodún lidar ókkol duniyair mazé foida. Híin ekkán itihas foida gorí aró zagói. Duniyaittú giyé goi dé héndilla Moulana Ekbal Pakistanor. Híbaye duniyaittú zaili goi yó, híbar ekkán kaháni duniyaittú miti no zargói. Héndilla yó Ruáingga koumor mozlum koumor bútottun uggúa lidar. Duniyair mazé Allaye Ruáingga koumor mozlum koumor feçottún ziyánot óibo goi mozlum koumor feçottún duniyait di feçáiye, Arkanor Ruáingga koumolla ekkán héndilla itihas foida gorí diyé ze koum dec félaiyaré fanná foijjé de híin ó dec félai dé goi, fanná no foré de híin ó dec félai dar goi, ze koum namorot boni zar goi, duniyaiye sép marer, duniyair hár insáne sép marer de obostár mazé héndilla mozlum koumottú uggúa héndilla híru foida óiye. Híru híbaye duniyaire mesal foida gorí diyaré, héndilla dahaiye, macállah. Te hotálla, hámaha, zeén niki, añárar akéri nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ibá hár koumolla di feçáiye nobi híba. Akéri nobi ibáre adoijja nobi, kimoti nobi, izzotdar nobi, héndilla, Allar dustó nobi. Hár koumolla di feçáiye, hér bútore, kessúye, no maner híyanor mani híba ibár itarar nobi, zetará no maner hítarar nobi. Kiyólla zedún duniyair mazé ummot ókkololla hár insánolla di feçáiye de tolla. Yíayo zedún, Ruáingga koumor bútore thútha mútha dui ekzone gali gulic gorér, fitna gorér, gail der, bokuwasi gorér, héndilla hítarar ekkán bad akhlaki pec gorér. Ar kessú maincé zodi sapot no gorér héen hoódde óileyo híbar lidar ibá. Sapot no gorér de híbar lidar, dua no gorér héen hoódde óileyo hámaha goríbo incállah thaimor uore zodi akol ziyán Allaye diyé, híyan zodi mozbutir sáte estemal gorí farer héen hoódde óile Allaye wokto ekkán aní diyé hámaha dua gorá foribó héndilla. Bangladecór zobinor mazé ziyán ehón sórkaror muúntun híbare ek zagattú arek zagar mazé loizadde obostár mazé izzot hoóde híyan Allaye zodi doiya hoóde óile hár cokolor mazé di fare izzot, hár cokolor mazé. Toi Bangladecór fulic fiyada, Bangladecór zonogon, onor ocúkor obostá kiyé lager, gar hálot sustho mikká lager né? Hér yó ocúk bála lager, alhamdulillah hoói baade Ruáingga koum cántit táikko, bála táko. Ruáingga koum incáallah Arkanor zobin híyan añárar, añára horé. Ziyánor mazé híba Arkan zobinor mazé gereftar óiye de híyanor mazé hodún manúic, obuz manúic, hodún buzdil manúice kúci óra. Híyanor mazé kúci ódde zaga híyanor mazé híbaye fulic fiyada híinor muúntun Arkan decór sórkaror muúntun nizor koumor sinta, nizor zobinor sinta. Ruáingga koum, incáallah, Bangladecór cúkuriya goijjó, Bangladecór fiyadar cúkuriya goijjó, Bangladecór sórkaror cúkuriya goijjó. Arkanor zobin híyan añárar. Arkanor zobin híyan añára azazi loiyum de héen hoódde. Ehón hotá hoitó saidde ducmonor de dustó forok goríbolla kucíc goró. Zibá uggúa aijjattú 3 din 4 din age uggúa Fotoba gurufór mazé, Fotoba gurufór uggúa mufti buli hoó Anisol Mustafa. Híbaye Fotoba guruf baniyaré nize baze fotoba dede héndilla mikká bokuwas admi. Uggúa gibotor ustad, gibotor mufti, uggúa nalayek insán, uggúa bottomiz insán, uggúa giboti insán, uggúa napak insán, uggúa fitna insán. Híte hoódde, Bangladecór embasir manúic loiyaré boithók goijjé de hére, hóde nok hári félar bóle, eén bóle héen hoiyé híba honnúa, zibá tuáñra becbák manúic táiba guruf híinor mazé Fotoba guruf. Fotoba dede guruf híbar mazé fotoba dede híte begairot híte dede fotoba buzdil, napak, najayez híte dede. Uggúa héndilla uggúa zodi napak insáne Ruáingga koume zodi hítattú fotoba lor héen hoódde óile Ruáingga koumor honó ekkán hálal lilla fotoba lor héen hoódde óile hálal gorí soli no faribó. Háramottú basibálla zodi fotoba lor héen hoódde óile háramottú basi no faribó. Héndilla uggúa napak insán híte begairot buzdil. Híte hoiyé de hondilla, Abu Ammarre nok hári félar bóle, eén gorér bóle, yián ekkán emergency, ekkán mani important hóbor, ekkán ki mani hás hóbor, mui faiyóm de embasir maincé more hoiyé de, héen hoiyé de, begairotor fua, begairot buzdilor fua, napakor fua, misár fua, dukabasor fua, híte hoiyé diya. Toi híte hotá hoiyé de, hér misá hotá hoiyé de, yián hoiyé híte koumottún, koumoré inkar gorí aré híte oinno zat boniyaré híte híyanor mazé mujlisot házir óiye, héen hoiyé halake híte mujlisor mazé házir no, napakor fua napak, híte mujlisor mazé házir no. Toi híte hoiyé de begairotor fuaye hoiyé de hondilla nok hári félar. Uçá buzdilor fua, buzdil Anisol Mustafa hoódde begairotor fua, napakor fua. E kamorikkar fua, amar dum mari táke de najayezor nosol. Abu Ammar Jununir noka salamot asé, ono salamot asé, jisimot salamot asé, alhamdulillah. Bekkún sói salamot asé, alhamdulillah. Izzot. Bangladecor fulic fiyadaye dó one bála asó né, onor susto, ga bazu susto asé né, ocúkor halot gom asé né, héen hoódde. Mane, izzotor sáte. Óra begairotor fua begairot, Anisor Mustafa, napakor fua napak, najaizor fua. Toré iín hoó foredde tolla hók óiye dé, háiwanor fua háiwan. Misá hotá kiyólla hoós? Misá hotá hoiyaré Ruáingga koumor fotowar mufti buli hoiyaré tui guruf kúliyaré fotowa dodde háiwanor fua háiwan. E misá hotá hoiyé dé, bidiyo dekíyaré najaizor fua. Tor mar feçor hísabot dó noloibo maincé háiwanor fua háiwan. Tor bafe dua durus foriyaré zormo no de dé, híyanor hísabot dó maincé no tuwaibo ya. E napakor fua hoçiyar óra buzdilor fua buzdil. Iín tolla jaiz óiye dé tolla hoóidde. Noóile tui zedún manúic ARSA support gorók ya no gorók, Abu Ammar Jununi hoóde híba Ruáinggar uggúa híru. Abu Ammar Jununi hoóde híbaré Allaye Ruáingga koumor feçottún duniyait maze di feçáiye dé itihas toiyar goríbolla, ekkán itihas toiyar goríbolla. Alhamdulillah, itihas toiyar goijjé. Zedún manúice gali gulic dór, kessú faida gorí no faribá. Zedún manúic dua durus gorór, Allaye tuáñrar dua durus ziyán asé, híyanoré zaiya no goríbo, incáallah. Ruáingga koumor feçottú uggúa híru foida óiye. Duniyar maze héndilla Islami, Islamor torfottún héndilla itihas foida goré dé, héndilla lidar ókkol foida óiye, hér bútore Ruáingga koumor bútore Abu Ammar Jununi foida óiye dé, Allaye foida goijjé dé íbaré. Toi íbaré kessú gorí faribá né? Kuttaye hoor marer gágguwar héen hoódde óile hámaha íbaré híyanor bodola ki ódde dé gágguwai faribó né? Hé hísabe gágguwar zorurot no, héndilla kuttaye hoor maille kuttare hoor mari no fare, héndilla. Toi tuáñrare hono yiánor maze hono naras nai, lekin Abu Ammar Jununiye Ruáingga koum, incáallah añára Arkanor zobinor hókdar añára Arkan faiyum. Bangladecor koumolla cúkuriya goró, incáallah Arkan añárar, añára Arkan cúri no diyum, no diyum héndilla. Hotúnot, inore buziyaré saiyaré, zin buzdilai gorór, zin begairoti gorór, tuáñra buzi só. Lekin tuáñra ehóno yar agottú buzor. Lekin tuáñrar ekkán napaki, najaisi, ziyán ekkán tuáñrar bútore gezar biyaram, ziyán ekkán zormor biyaram, tuáñrar ekkán bad akhlakir biyaram, tuáñrar ekkán torbiyotor biyaram, ziyán asé, híyanor faida tulodde tuáñra, hé noni? Híyan mozin solodde, lekin Abu Ammar Jununi hoóde híba Ruáinggar híru, Allaye hár koumor bútore atikká bicí koum, hom koumor bútore uggúa híru duniyar maze itihas foida goríbolla de, hér bútore doura koumor bútore uggúa híru Allaye foida gorí diye, buzdil koumor bútore endilla bahádur uggúa lidar foida gorí diye, héndilla begairot koumor bútore gairot ola uggúa Allaye lidar foida gorí diye, yián Allaye di faijjé de. Allaye di faijjé de, itihas foida gorí de, héndilla fura duniyai Ruáingga zodi mithi zagói yián hoódde óile, insán hodin duniyait tákile itihas yián mithi no zagói héndilla. Abu Ammar Jununir itihas yián mithai honikka no faribó, no zaibói. Te acá gorí de ARSAr supporter, hás gorí Ruáingga báiyain, akol estemal goró, ducmon sino. Ham ziyán Amir Muhtaram Háfez Ataullah sábe jari goijjé, híyanor maze kayem táki, híyanor maze mehénnot gorí, híyanor maze muúmikká kodom boráiyaré Arkanor zobinor hókdar kuwalaibólla, hókdar bonibólla, ziyán hók hári loiyé, hár kiyóttu kucíc tákon nan dorhar bicí. Yián message Ruáingga koumor torfot, Ruáingga koumoré Abu Ammar Jununir torfóttu diyé de yián dekí faror háñci muke. Aiccé de yián ki, in hode, zibattún Allar dhor raké, zibattún koumolla dorod táke, zibattún imanor jozba táke, zibattún ziyán ekkán koumolla dorod táke, híbaye nizor hásti mithai di, koumolla de Allalla sob kessú kurbani de hén hoódde óile, híbattún koumor namor maze kúci, Islamor namor maze kurbani diyar maze kúci, kúci yián añára dekkí bekkúne. Taholla zine gali gulic goijjó, aró muúmikká báfi só, Allaye tuáñrare hedayet douk. Zibáye muftir nam di begairotor fua begairote misá hotá hoiyé, hítalla kessú estemal gorá giyé, maf gorí diyó. Allaye bekkúnore buzibálla toufik douk, sofor ektiyar goríbolla toufik douk. Bangladec sorkarolla añára cúkuriya goijjum, Bangladecor zonogonolla, pablikolla añára incáallah cúkuriya goijjum, dua goijjum. Incáallah Allaye ziyán goríbo, híyan bálagan goríbo. Allaye ziyán goríbo, Allah izzot doiya. Allaye ziyán goríbo, híyan bálailla goríbo. Incáallah añára ummid raikkó, híbar mehénnot incáallah zaiya óito no diyó. Ruáingga zin dóra koumor bútore lari dóra cíkaiye, incállah Ruáingga koume lari eri nodibó de híyan dekór. Te añára bekkúne miliyaré incállah híyanor mazé sabet kodom tákiyo. Allah bekkúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.